Fjármögnun háskólanna skiptir alveg gríðarlega miklu máli vegna þess að öflugt háskólakerfi er grunnurinn að hagsæld og þekkingarsamfélagi 21. aldarinnar. Við hérna á Íslandi höfum haft háskólakerfi sem er undirfjármagnað og hefur til langs tíma og því þarf að breyta. Menntun er undirstaðan í, ekki bara í menntakerfinu öllu, heldur líka í heilbrigðiskerfinu, svo það er svo margt undir.